Ingke jotono fungkaham. Ingke ini boisini salo joto sini subscriber te viewers no khasuk official ni ngai khabai khubai hamjangma te hamraya faro. Tini sini tibra sorong bai kaisa tongthokmani sal tini sini baba gariya phayo. Ingke o phaimani salo no tabo kisa nungsanai sadi. Tongthokman bising corona bologi phajak abo sakisa sabdan ke botong di corona botong go kan ke ba tang ke satung botong ma jora emon khel lumbayana apti tata jam sanai ke sadira horna Ingke mohanya ta baba gariya sing mutai jotono tongthoklai nai kisa tongthoklai bana kisa sabdan ni bisingi nai jotono tongthoklai di sing bo hoyto orda kotor ma jaga thangjaka thangi mano sabdan mane nijini je precaution ta bana precaution sing sabdan ta nai sing thangjaka thangnai norok bo thangka haken thangdi tongtok hoso yung lai puno asuk tang di te tabuk politics ni bepar mo hangi tabuk jaga thangka bulai tok layo am hairo abanya to sing asuk issue khlaya karon tangke jotono tiprasa jotono thangsa aban bagin jotono sing abano bo koyo nang no ke tai video logri ya ke jotono no bishuni happy bishu happy bishu ingke dai sini yo video no na tamna jara tapon sin channel na subscribe khlai ko brok sin channel na subscribe khlai ne sing support khlai yang teng jotono no khulumka tai dibor kaham ko tongbaji hambai